Mama, please don't be offended. The food is almost ready. You are almost ready. Don't you know you are supposed to start cooking on time? Mama, I started cooking on time. It's because it's pounded yam and egusi soup. But it's almost ready. It's almost ready. Mama, what's happening? Is everything all right? How can everything be all right when Stella refused to give me food on time? All the worms in my stomach have already started eating my intestine. Stella, is that true? You don't want to give my mother food to eat? No, that's not true. I only told her to wait a little. The food is almost ready. Then be fast about it. She's hungry. I will. I'm sorry. Get to it! Spoken like a man you are. We are in this together. Yes, Mama. We will make sure that we kick her out of my son's house. In fact, she will regret marrying my son. Mama, don't worry. She will leave this house whether she like it or not. No choice. She don't have any choice. This girl lies. She brings it for you to eat. Be fast, oh! I'm very hungry here. Mama, wetin dey sup now? I bin dey there dey wait for you when that Jew guy just waka pass. See that guy. That guy dey maroon car. He just dey melt my heart anyhow, dey make me dey fall in love with am. He no even take permission sef. Come dey thief my heart, dey do anyhow. But mama, I don tell you say make you forget this guy. Forget this guy. Plenty fine guys dey for this school wey we go just run, arrange for you one. Na lie. See that guy? I must get am down. I go do anything wey that guy want, any kind thing at all, I go run am for am. Ma make sure say that guy na my own. You dey see am? How guy man go dey turn babe like me down? Babe wey sharp. Check am now, who check am go take am. Mama, I dey see am, you fresh. See that guy, eh? That guy just wan annoy me. Just wan provoke me, make am for display. He look me finish, say I dey irritate am. No, unto say I be bouncer or I be joker. Mama, who goes that guy? You see that guy? I be like dirty for him eye. Wetin go make am talk say fresh person like you dey irritate am? Sharp. Mama, that guy dey do anyhow o. You know wetin happen, eh, mama? I bin dey reason, what if we just run this guy KP? Carry am enter one corner, make you collect your joy normally. If run am KP, eh, e no go sweet. E no go make sense. I go lie for you? No na. I for like make we run am KP, but no. On a lempes, we go free am. You know say if this guy waka come use him hand tell me some kind things, so that everywhere go. Aye. You understand these things na? Your mind You na lover girl. Wey dey wo? Ski. Wey dey wo? Ski. Chris, I think I am going to have a carryover this year. Why? My prince, why? My assessment grades are not looking good at all. Where do you think the problem is coming from? From me, of course. I've not been studying hard these days, a lot of distraction, all of that. I don't know. See, my prince, I think you should make friends among your coursemates. Those brilliant ones. So you can study with them, then from there you can sit up. Oh, Chris, come on. None of these people want to study again, all right? They don't want to. They believe in sorting themselves out, you know, paying lecturers to pass their exams. Hey, that's not bad. You join the trend. Even among your coursemates, they are still intelligent ones. They always have them in the class. Even if it's the head of the class or the prefect, you join them. Chris, I don't want to talk about this, but what do you mean by join the trend? Join the sorting trend. Whatever it takes to make your grades to be okay, you have a good relationship with your lecturers. You know, you sort them. Chris. Chris, let's end this topic. Okay? Okay. And make sure you don't tell anyone about this. It's all right, I will not tell anybody. Bros, good evening. You have greeted me today. I don forget now, but e no still bad. Still collect am. How far, bros? Wetin dey sup? Abeg, I wan make you anchor me some RBs unto say I wan get handout. And how do you expect me to understand what you've just spoken? Ah, Bros, okay. Just give me money. Give me some rubbers. You understand? I wan just buy handout. That's all. Sharp, sharp. Can you speak some good English, Jackie? Bros, wetin dey sup? I no understand. Unto say I dey beg you money or wetin? You come dey insult me. You teach me good English? Abeg, pack well. Are you yelling at me? No. Bros, we dey calm down. Blood dey hot, body dey pepper. Give me money. I want to buy handout. I wan buy handout. I gave you 50,000 naira last week. What did you do with the money? Bros, that one don pass na. Old Testament na. Old things are passed away. Jackie. Bros. I pay you and Ebuka every month end for doing absolutely nothing in this house. Still give you money for your handouts, your textbooks. Still pay your fees. Still give you pocket money every damn week. What have you been doing with all the money I've been giving to you? Bros, I no understand. Bros, no, na you sef go dey count down, you go pump me. So, because you dey give me money, you don dey run my history. Go dey count down, make men no run you KP o. I need to give you the list of everything I've been doing for you, so that you know that I'm trying. When I give you money, you spend it wisely. I gave you 50,000 naira last week. This week, 50,000 naira. What have you been doing with it? Bros, you dey fuck up. You spend money as if there is a bank in this house. Who does that? Na me dey endorse am. Bros, na me dey endorse am. Nothing dey happen. Wetin sef? Because I ask you for small RBs wey you go anchor sharp SM like me, come here dey maroon cap. Bros, you see that money, eh? If I ever beg for this money again, make I kpai. No worry, hold your money. I dey shake, you see me? Nothing dey happen. You only you go even beg me to collect this money. No worry. I go tell you your matter straight up. Can you imagine this? Hey, how did my parents come about this? Hey! What is it again? Who cook am for you? Who be this native doctor wey cook this juju for you? Pardon? Guy, if you pardon me again, come, if you pardon me again, eh, I go just burst your head, you dey craze. I go just hold you better slap. Answer me, who be this native doctor wey cook this juju for you? Wey make my brother no fit even dey listen to me, just dey run follow you like mugu. What are you saying? I don't understand anything you're saying. I no even understand you sef, because I no believe say you go understand me. Wetin you do my brother wey make my brother no dey fit wire give me? My as I just dey cry. You dey mad? Who you be? Who goes you? What has that got to do with me? I mean, what has that got to do with me? I didn't do a thing like that. Oh, tell that to the birds. I be like mugu for your eye. But you, I got my eyes on you. I dey observe you. Because I know say you go deny am. You don witchcraft my brother anyhow. But no worry, e go soon expire. E no go fit last forever. Jackie, if your brother refused to give you money, that's because he doesn't want to give you. So why are you blaming me for that? Eh, make I clear you now. Hmm? I hate you. If I see anything wey fit kill you, I swear, I go give you make you chop am. Make you die. Make you just kpai. But you no go escape me o. Because one day I fit just use this bottle burst your head for this house. Because me sef, I dey bitter. Body dey pepper. I no get joy. No worry, you go clear. Just dey march. Get out. Comot for here first. Make I know. Your blood go just flow. Dey go. Dey go. Just dey go. Dey go first. Dey go. If not, dead body go surplus for this house this night. Greetings, Your Highness. Thank you, Chris. So, how is it? Have you been able to find out something? Not yet, Your Highness. I think the prince is hiding something from me. With what he told me, I think the only thing bothering him is his education. It's not true. I don't think so. Did you dig deep? Chris, do you follow him in school like I instructed you to? Yes, I did. Chris, if this job is too big for you, I will give it to another guard to do for me. No, Your Highness. No, I promise I will do better. I will dig deep like you said. Please just give me some time. Chris. Your Highness. Okay, I'll give you a benefit of doubt. Thank you, Your Highness. You can go. Thank you, Your Highness. Alpha! Fine boy. Wetin dey sup now? See as man fresh. I dey tell you. Alpha guy. That is sweet. Ah. So I fit just lick you like this now. Aye. I just lick you like ice cream. Mama. So you don't only bully and beat people up, you also rob them of their money. Na wa, guy, be like you no see well. That thing wey you see so, na borrow. No, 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 I saw you. No, nothing more, nothing less. I swear. Na borrow. I saw how you forcefully collected that money from that girl. That poor girl. Why? Guy, you no dey see. You no see well, you need eye drop. I dey tell you. Because that thing no be force. That thing na love. And na loan. And na loan. You dey very active. Mama, now listen to me. Now listen, the last time I checked. Dust am. Dirty na dirty. Are you okay? Dust am again. Nah, man. Abi we go spray you perfume. You dey feel am? Smell well. You dey feel am? Now, the last time I checked, that wasn't how to borrow money from someone, all right? I saw you. I decided not to interfere because it is none of my business. But I tell you, whatever you do in this campus, you and you, an eye is watching you. We got our eyes on you. Mama, tell me make I run enter this guy. Mama, na because of you. Allow me make I just run enter am like this. Anything. No, una go calm down because too much capis no dey full basket. Abi? Mama, we don calm down too much for this guy. I got my eyes on you. Next time, if you try this thing, I go just run enter you like this. Straight lesson. We no even waste time. Straight lesson. Abi? The world does not take it lightly with weak people. I'm not weak. I'm not. If you yelled at those people, if you calculate your strength and yell at them just the way you're doing to me right now, maybe they will not bully you. My friend, don't say what you don't know. I know what I'm saying. All right? You see, there's something about you weak people. If you bring out your strength, no one will trample on you. All right? They know that you are strong. They will do what? They will take a step back. What about people that want to but don't have strength to? Oh, come on. Everyone has the strength. There is an hidden strength inside you that you need to bring out and show to those fools that you have the strength to fight. Right? Your job is to bring it out. Let it out, and all these people will see you as a strong woman and not just staying here and behaving as if you're a weak person. By the way, how much was collected from you? You saw them? Yes, I did. I saw them with my eyes. I decided not to interfere. You're not just weak. You are even slow for my liking. What's this for? Money. The one they collected from you. I don't need your money. What happened is none of your business. Yeah, I know. I know it is none of my business. I just want to be nice. Come on, have it. You need it. And also, well, you can wipe your tears. That is if you wish. Come on. Such a polite, rude jack. Jackie, how far now? Jackie. Jackie, wetin dey sup? This one wey you just cold like ice water since. Since wey that guy follow you talk finish, you just cold like ice water. Wetin dey? I no understand you again o. I fuck up. In fact, I don mess everything scatter. Eh? Mama, I no understand. You fuck up unto which level? Wetin dey sup? That guy no suppose see me like this. Like this now, that guy don see me finish. He no suppose know say some kind things dey go on based on say I like am. You see that guy, I like am die, and I fit do anything for am. Jackie, Jackie, no tell me say na why you dey play good girl card o. Eh? So you dey try play good girl card for where that guy dey? I no under. Hey, God abeg o. For where Ezenna dey, girl, I go play any kind card. I fit even play Reverend Sister give am sef. You say? Cause I like am die. Na me talk am. That guy no suppose know say I be bully or say I dey rob people. Everything don cast. Like this now, para dey my body. I no just get joy. Mama, wait, wait. Get wetin I wan try understand for here. You wan tell me say you wan live all this sweet life wey we don live for this campus? You wan drop am because of man? Let me ask her o. You cannot understand you again o. No, it is I dey whine. Make I live better days. When I know say better days dey ahead o. I dey mad. I no fit try am. Only say for Ezenna, na my special package be that guy. I wan package am well, come reformat the guy brain. I give am better format wey be say if he see me like this, I go dey do some kind things wey he go dey like, so that he go fall in love with me. Na wetin I go do. But you see street, na me be street. Na me get street, na me dey run street, nothing dey happen. I no fit leave street for any kind thing. Na street dey feed me. No whine na, you know say your brother na Odogwu. If he dey, you know, if he dey raba you, he get money die now, eh? Your brother na Odogwu, you suppose to dey give him money. Her brother no be just Odogwu, her brother na Odogwu parara. You dey hear am? My brother na Johnson man. As him be Johnson man, me sef, I no fit Jones. Ha! Na him make me dey rugged, come dey, even though say I wan retire, I no fit dey tired. No worry, you go dey active, dey go. My brother just stingy anyhow, stingy, no fit just press paper. Omo, that your brother na stingy man o. That him nonsense wife sef, I never even reason her, because if I reason her, she go quere. Normal level na, normal level. Normal level. Mama, you know say if you put call, we dey make things happen. Na we dey, na we make things happen. Who dey, who dey? Whose clothes are you holding? Mama, it's your clothes. I want to do some laundry, so I decided to take your clothes and wash them at once. How dare you touch my clothes with those stinking hands of yours? Do you know how much I bought these clothes? Mama, I'm only trying to help. Help gbuo gị ebe ahụ. So, your witchcraft members sent you to come and bring something that belongs to me so that they will strike me with sickness, and you decided to go with Connor, eh? Mama, what did I ever do? I mean, what did I ever do to you? Is it bad that I want to help you wash your clothes? Very bad. It is very bad. Now listen to me. Don't ever in your life go close to my room or touch anything that belongs to me. If you cross your path, you are in trouble. You no dey fear face. If you cross my path, I'm so dead. You no dey see face. If you cross your path, yeah, you are in trouble. What's going on here? What is going on here? I'm so dead. Honey, what is going on here? What's going on? It's nothing. It's nothing. She doesn't want me to wash her clothes, that's all. Are you sure? Yes. How was work today? Yeah, work was fine. I have something to tell you. That'll be after dinner. All right. Let's go upstairs. Looks so beautiful. Thank you, my love. Chris, what are you doing here? Wait, how did you find me here? Don't tell me you've been following me today. No, my prince. I was actually looking for where to ease myself before I sight you, so I decided to come to you. What are the most effective ways for addressing climate change in policy level? Sorry? You don't understand the question? No, honestly, my prince, I don't understand what you're saying. I'm not even supposed to be asking you this question. Please, you can go, huh? Right? My prince, should I get someone to assist you? I'm not even. This whole thing is not. Is it that my brain is dull to understand this question or what? I don't get it. My prince, let me look for someone to assist you. Go now. You can go. Go. I will come and meet you when I'm done. But for now, wait. Haven't I warned you to stop calling me prince whenever you are in this campus? Sorry, sorry, my prince. Sorry, sir. Please go. Come and meet you when I'm done. Oh, honey. Oh, baby. That reminds me, you said you wanted to tell me something earlier. Yes. Wanted to tell you that we're traveling tomorrow to Abuja for a business trip. And I booked a flight for two of us. Honey, what do you mean by that? I want you to come with me. Honey, the last time I came with you, I was bored to death and ashamed because of all the people that came. Because of all the people that came, you were the only one that came with your wife. So why were you ashamed of me? Honey, I can't be ashamed of you. But I don't want to be embarrassed. You see, I want you to come with me because I can't leave you here. I don't trust my family to the extent of leaving you here with them. And that is why I want you to follow me. I don't want you to be hurt. Daniel didn't get hurt when he was thrown into the lion's den. But you're not Daniel. But I am Stella. Baby, can you be serious for once? Be serious now. Honey, I am serious. Look, I can't go with you. Please understand. My love, you are going with me, and that's final. Honey, don't say this. You know Mama is around. Mama would need someone to help her, to cook for her. But Ebuka is there, Jackie is there, so... Ebuka and Jackie? Of course you're not their maid. They can take care of her. Is it Jackie that spends almost all her time in school? Or Ebuka that spends his time playing video games? Baby, I've made up my mind that you're traveling with me, and that's final. Honey, come on. You can't finalize this. I thought I have a say in this marriage. Here you come. Yes, you do. Then if I do, you will listen to me and go on this trip alone. I'll be fine. Yes. Honey, trust me. I'll be okay. Yes, sure. 100%. I will. Greetings, Your Highness. Here is Orange's flask. Yeah, thank you. Igwe Onochie. Son, you're back. Yes, I'm back. Ooh. Yeah. Well, it is good you're back early enough. Why? There's a scheduled meeting with the cabinet members. Oh, Father, please, I am not interested. I will show interest in the affairs of this kingdom when the time is right. The one thing in my mind right now is to answer the questions I was unable to answer in the take-home test. Come on, come on, get off this. Are you trying to prove to me that you're a good student? You are not. You and I know that you have been sorting yourself out in the school. You are coming here to prove that you are test what? Father, is this what you think about me? Is it actually what you think about your son? Which means you don't know me. You don't know your son. Father, please, I am one honest, upright, gentle man. And I tell you for free that no lecturer will eat a penny from me as a form of bribe. Nobody. I'm really disappointed. Excuse me, Father. Your Majesty. Ace! Mighty. Stop there. Come on! What do you want again? You dey ask question. What do you dey? Come move it, move it, come move it. This girl don get moral. Make I go you, motherfucker. What do you guys want? Also, what do you get? Madam, stand there. Treasure. I wan be face mama. This. Treasure. You know say if you lose guard, Mugu go advise you. I wan ask you this question and I no wan talk am twice. You dey hear? Open this your ear before I go. And you go dey free yourself if mama dey follow you talk. Wetin dey sup between you and Ezenna? Wetin dey go on? Answer me. He gave me his handkerchief, so I wanted to return it, but he refused. Hey. You dey sell hanky? I no know. I no understand. Ezenna dey go Sabbath? Abi you dey dance Atilogu dance? Why he come dey give you hanky na? Wetin dey sup? Oya, dey talk. Answer me now. I don't know. Maybe he's just being kind to me. Him dey dey kind to you unto wetin now? Nice guy. Unto nice guy. Abi nice time. Abi you wan make I post you for here? Come, I dey warn you now, eh? I no wan see you near my guy again for this campus. My guy give you hanky, you collect. You dey follow cultist dey share man. You dey mad? She don chop liver. I no go give am that liver. Who calls you now? Why he go give you hanky, you go collect? You dey mad? Abi you no know say na my boyfriend? You no know. You dey look. You no know. The problem is say she dey look mama eyeball. Your boyfriend? Hey. But I've not seen you both together. You say? Dey craze. If I dey talk to you, you go dey look down. Me and you no be mates. I go give you one leg now. Come, Ezenna na my man for this school. You dey hear am? Him no be siren make I dey blow am up and down. So you dey expect make I dey carry Ezenna dey waka na unto wetin? Pre-wedding picture na. I no understand. Come, this girl. Bust my head. You no gats see us together before you go know say Ezenna na my boy. Na me dey run that guy for this campus. See. You dey hear? No try me. Is Ezenna aware that you are calling him your boyfriend? Are you mad? You dey craze? She see the question like this. You wan make I go? You dey craze? Who be this girl? You dey ask question. Go down. You dey mad? Rubbish. You dey question mama. Come. I wan tell you something. You dey, then you go question next time. Come. Question mama. Grace. Oswell, na to use you now, fry you like fish. Treasure. That's she be. I no wan see you near my guy again. You dey hear am? Open this your ear because you no dey hear. I no wan see your shadow. I no wan see your shadow. Anything wey resemble you, even your evil spirit, no near Ezenna again. You dey hear am? I no wan use you dust classroom because you go bloody. Ma, just leave am because this one now, she fit dey here now. Try be like client. See this move. Yellow pawpaw. Imagine though, you dey ask my mama question. You dey fear. Yeah? Where is your sister? Someone told me she was taken to the school clinic. Where is she? Someone told me she was taken by the Someone told you that she was beaten up. And then go to the hospital, be with your sister. So what are you doing here? Nobody agreed to take me there. So I am going to wait for her to regain consciousness and confine. Why can't you roll yourself to the hospital? How far do you think I can go without something sticking in between my wheels? You're just a weak boy. Let me take you there. Treasure! Adanne. Are you okay? Adanne, are you okay? I'm fine. Treasure, I heard someone hit you. Who was that? Don't worry, Afam. The person didn't do it intentional. Treasure, you know your condition and... I said I'm fine. I'm okay. I was worried. Everyone I begged to bring me to the clinic refused. Until he came and decided to help. I see. Thank you so much, Ezenna. Please don't thank me. No, don't thank me. I asked you to do something for me. The next I heard is that you were rushed to the hospital. Why? Only God knows if this is not one of your ploy or excuse not to do what I asked you to do. Ezenna, is that what you have to tell me? I got beaten because of... I don't have your time right now. Afam, let's go. Please, please. The unanswered question is here. When you get home, do it for me, all right? When you come in tomorrow, you bring it for me. Excuse me. Treasure, when did you start talking with this one? He is too rude for my liking, for God's sake. At the same time, he's a nice person. He's the person that gave me the money yesterday. Oh, really? Let's go. Kill it. Mommy, trust me, I'll kill them one after the other. Kill it. That one is close. Mama, I am off to the market. So? I just wanted to let you know. Will you leave out of my presence? Witch. Get out! Right on, right on. Mommy, I told you, trust me, I'll kill all of them one after the other. Just watch me. What is going on here? Henceforth, you don't have any right in this house again. Pack your things and move to the boys' quarters. That is where you belong. What? You heard what Mama just said. Going forward, you are now a full-time house help in this house. Wait. I don't understand what you're saying. Mama, she says she doesn't understand. Make her to understand. Stella, what is it that you don't understand? That you've been driving my brother's car, eating his money, bragging with it. The only mistake my elder brother made was getting married to a little brat like you. And that mistake, me and Mama here will correct. And the only time you have the right to enter this house is only when you want to cook or clean. Give me this bag. Don't you dare come close. Give it to me. Collect her phone too. Collect it. Now let me have the car keys and the phone. Leave me alone. Listen, I'll slap the living daylight out of you now if you don't give it to me. You think I'm joking? I said leave me alone. Collect the phone. Collect it from her. Nonsense. You think I'm here to play with you? Mama, please. What is wrong with you? Can you let me go inside and cook? I'm just returning from the market. Why are you doing all this to me? What have I done? Move to the boys' quarters. That is where you will belong from now on. Yes, and anytime that I need you to come and cook for us in this house, it's the only time I call you to come and cook, and you better come immediately o. Do not waste our time. Do you hear me? So you go to the boys' quarter now before I do something stupid. Move to the boys' quarters. Please stop this. Please just take my bag inside. She thinks I'm joking. Mama, take my bag inside. Ebuka, stop this now. Take this thing out of here. What is wrong with you? Think we're joking here? Why are you kicking me out of the house? What did I do? Is it because my husband is not here? Is that why you're treating me like this? Who is your husband, Arinze? Is that one a man? Eh? Is that one a man? Please, baby, let me go inside. You are going nowhere. Come, come, get out of here. Go to where you belong. Ebuka, why are you doing this? See what I'll do to you. Move to the boys' quarters. Get out. We don't need you any longer. Whenever you want to cook, you come inside and cook food for us. Mama, please. Mama, let's go inside. Mama, please, don't do this. If I see you in this house again, see what I'll do to you. This is where you belong. Let's lock the door. Mama. Boys' quarter, move to the boys' quarter. Mama, why are you doing this? Ebuka. to give up everything all for you. I'm ready to change all for you. I don't care how people will see me now. Ade, what are you doing here? Sorry, madam. See, madam, I wan call Oga tell am wetin happen. So I say make I first come tell you before I go call am. No. Don't call him, okay? My husband is on a business trip. I don't want to ruin his business trip with something like this. This is the worst they can do to me. They can't send me out of this house. I will just hang around here until my husband returns. So, madam, what if Oga come call me for phone now? Say make I give you phone. Just tell him I went to the market. Or you tell him I lost my phone. Or just give him any excuse. Madam, I beg you, I no sabi lie o. Ade. Eh? As your Oga's wife, I command you not to tell my husband anything about this. Am I understood? Yes, ma'am. You can go. Okay. Madam, you okay? I said I'm fine. You can go. Okay. What is it? My phone is ringing and it's Brother Arinze calling. Don't pick it. Don't. If he gets tired of calling, he will stop. Then let me switch off the phone then. No! Ebuka, make use of your brain. If you switch this phone off, it will look suspicious. Remember, it's our plan to make her suffer a little bit before the husband will come back. You're right, Mama. Okay then, Mama, I'm hungry. Is there any food in this house? Okay. Do you know what? Go and call that uncultured animal to come and cook for us. If she's coming, let her come through the back door. Okay? Okay, Mama, I'll be right back. Do that. All right, Mama, I'll be right back. Please. Make you suffer. Hey. Come and make food for us. Okay, I'm coming. Let me take my bags inside. I don't get it. Are those bags more important than my stomach? I just said that I'm hungry. Come and make food for us. But I can't leave my bags outside. If you make me repeat myself again, you will regret your entire existence. Follow me now. Come with me. And what are you trying to do? Huh? What are you rushing to do? You want to pick the call so you can rant out to your husband, right? No, I'm not doing that. Obviously, it's your husband calling, so I'm going to give you this phone to pick the call. So when he asks you why haven't you been picking his calls, you tell him that you went to the market and left your phone at home. Do I make myself clear? Yes. If he say anything stupid, I swear to God, I will kill you before he gets here. So you better behave yourself and do what is necessary. Now take the call. Hey, sweetheart. Sweetheart, I'm fine. Yes, I forgot my phone at home and went to the market. Yes, everything is fine. Everyone is fine. There is no problem at home. Yes, darling, I miss you. Honey, I was cooking, so I would like to get back to what I was doing. You can proceed with what you were doing. Don't be stupid. Proceed. I don't understand though. So as big as this room now, at least you no get 1 naira, one shingbai for this room. What kind of nonsense is this? So this guy even stingy enter room. Well, yeah, I go sleep today. Hey! Only king size bed, na him get. I this girl don pack the whole money comot. How far, guy? My intel tell me say you go jazz him from here. Where you come dey since now? Please, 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 not today. I be like who get time? Guy, check your time. I no get time. What is it? How far? Hold am first. Check am out. Check am. You go like am. What is it? You blind guy. This is na perfume na. I buy you perfume make you dey smell like my guy. I no wan make you dey smell anyhow. So, how far? Observe am. You got me perfume? Na better perfume be this, guy. You blind. Very fucking expensive perfume. You see these things, e go buy your destiny, your generation. You go buy am. I no dey do pikin things o, no dey look me less less. I be sabi girl. How far? How you see am? You like am ba? Well, in as much as I know that you have no respect, you're buying something for me, you're still telling me it is more expensive than my generation. I mean, it can buy my generation. It's okay. Do your destiny. But I will not accept this gift because they are cheap. See? Very cheap perfumes, and I wear expensive perfumes. So you can go give this perfume to one of those useless boyfriends that you have. Those your cultist boyfriend. Give it to them. Have it. Come, you no sabi talk. Abi which law dey do you for mouth? Na so you dey cap. You just dey maroon cap. Me wey be sabi girl use my mind buy you perfume make you dey smell like my guy. See, make I tell you, eh, like this you be my bobo. I wan make you dey use this perfume, make you dey smell as I like. No go dey smell anyhow around me. So you go collect am. All right, I really want to correct an impression. I am not your guy. I am not your bobo. The earlier you know this, the better for you, all right? You just dey provoke me for this school. If no be say I like you, eh, I for drill you anyhow. You for just collect am woto woto for your body. But I go leave you. Because matter no dey sour. Every fuck up must be treated accordingly. No worry, I go match you down one day. Mugu, idiot. See better perfume wey I buy for this Johnson man. It's normal. No so like you. What? I won't accept any noise or distractions from this class. You all are adults, so act your age. The last time we met, I gave you an assignment, and I hope you all are ready to lecture me today. 'Cause I'm not giving you any breathing space this semester. Talking about this semester, some of you might end up with a carryover. People like Sophia, Jackie, you say? Joshua, Ezenna, Anoche. If you know you are not doing well, you better sit up. 'Cause you all know I don't accept bribe. I only believe in hard work and good results. You better focus on your studies. You all know why you are here. Remember, heaven help those who help themselves. We make things happen. Yes, we make things happen. This campus, yeah, we make things happen. When talking about things, we make things happen. When talking about people, when they make things happen. When talking about things, we make things happen. Now we there, yeah. Now we there. Here's my mom's clothes. Make them sparkle. But she said she doesn't want me to wash her clothes. Well, she wants you to wash them now. And you better make it clean and fast about it, okay? I didn't bargain for this. I did not bargain for this. I did not bargain for this. We are brave, we are stronger. Our words is our bond. We look for troubles, but troubles don't look for us. We are brave, we are stronger. Man mount, man mount, we are stronger. If you cross our path, we will treat you a fuck up. Who goes you? If we cross your path, you are in trouble. You know the fear face. If you cross our path, Alpha, you dey feel am? What's the meaning of that? Yeah, na hug I hug you. I no kill person. Alpha, you like am ba? You no like am. I know say you go like am. See, see. Make you no try this nonsense with me again. It meant. Who be this guy? Guy, who you be? Wetin dey work you? Na hug I hug you, I no kill person. Look my eyes. Wetin you dey see? Tell me if no be love you dey see for my eyes. Guy, I love you, I no dey high. You love who? Which eyes? What I see in your eyes is drunkenness in high volume. You're drunk. Na so na, because I'm fucking drunkly in love with you. You don make me high. You come dey complain. Are you a madman? You go calm down, make person pikin love you. You go love yourself. Now listen to me. I've told you time without number that I am not interested in all of this, all right? Leave me alone! Leave me alone! Are you dumb? Are you? No na, I no be dustbin. Guy, come back here. Who you? You mad? You crazy? Guy, you put me for chest. This guy na. Who be this guy? My presence dey irritate you, dey choke you. Guy, I go choke you die because you go ready for this school, na me and you. If I no get you, I go run fracas for this school. My presence dey irritate you, dey choke you. I don turn shisha ba. I don turn shisha wey don set well. No wahala. Salon. We are brave, we are stronger. Our words is our bond. We look for troubles. I go show you wetin cultist dey do. But troubles don't look for us. We are brave. We are stronger. Man mount, man mount. We are stronger. If you cross our path, we will treat you a fuck up. Who goes you? If we cross your path, you are in trouble. You know the fear face. If you cross our You shouldn't be sleeping in the lecture hall. If you're tired, go back to your hostel and sleep. Was that why you hit my head? Are you okay? You don't look fine. I'm fine. Your face says otherwise. My friend, mind your business. Well, I don't think you're okay. Anyway, your health shouldn't be my business, all right? But I came here for a business. Then get to it. Mind your business. All right. As you know, Mrs. Awele pointed out my name as one of the students that might likely fail her exams. She made mention of my name, and you know that. I don't want that to happen. That's why. And how does that affect me? I want you to teach me. I promise I will pay you handsomely. I should help you. How? I want you to be my teacher. Teach me privately. I mean, I want you to be someone that I can be studying with every now and then, you know. It will help me do my assignments, my tests, especially the ones that are very difficult. And you think this weak girl here is in the right position to do that? See, I don't care about your weak body. All I want is something upstairs. I mean, what you have upstairs. Please, don't get it twisted. Let me ask you, why are you so rude? Has anyone told you that? Anyways, if you want me to help you, you will pay me 10,000 naira per lesson. I'll pay you 20,000. Yes, 20,000 naira because I am a good person. Which family are you from? I mean, why do you like throwing money as if it's nothing? Well, you should be thanking me because I am trying to help you. Doing this because I'm a nice person, not because of anything. Please, let's get started. No problem. If you wish. Good. Mama, wetin dey happen? Why your face be like this? Nothing. No be you again. Tire. Wetin dey sup now? Yarn us. See that guy. That guy don buy market. He don buy free market for my hand. And na him be the treasure. So him go anchor. Mama, wetin dey happen now? Understand? Yarn me, make you reason me well. Wetin happen? You see that LT? I don mark am. You see that loot? This nigga get mind, my own bobo dey push me down because of LT. Unto say wetin dey happen? Who the girl come be now? Push you wetin? I no understand, Mama. Baba dey push me, dey palm me for chest because of LT. Mama, Mama, wait first. I wan understand something. I no understand. Unto wetin? Who give am liver? See that girl. We go need to teach am lesson. She go know product wey dey make us from. She go know say we dirty, our mind no sweet at all, body dey pepper. Mama, Mama, we need less this girl. We need less this girl. We need flat am put for ground. That guy get mind push you because of that Ochaka Omaka. Hey, she don buy better market. Wait first, Mama. You get mind dey chase guy for this campus wey we gather dey. The guy dey chase another babe, another Jew babe. Mama, I wan make you just say a word, talk anything wey you want right now, make action dey happen, make I play them small film. Mama, normally you dey talk and do. Just talk am, talk anything wey you want. I go make am happen. The guy, he push you for chest. You know wetin go happen? Oh God. You know wetin go happen, eh? We go play am tape. Walai. You see that girl? We go run am down. We go less am. Better lesson. That guy go anchor. He go come there. Which kind rubbish be that now? Mama, you don talk everything. Hey! We go less am, we go flat am. We go flat. Ah, that guy get mind push you. Hey! Mama, talk no more. Yanga dey sleep. She don buy market. What's the meaning of that? Since when? And what is that supposed to mean? It means that I will no longer let you treat me like a slave in my husband's house. No more watching of television in this living room. It is very bad that a mother like you would allow another woman's daughter be treated like this. This one don go drink Hennessy. Come, who give you highness? I am not high. I am not high on anything. I am only reclaiming my position in this house. I am going to give birth under this roof. And if I continue living like this, that is me enslaving my unborn kids. Really? Look, I want you to go back and continue with what you were doing. I am not going anywhere. We all are going to live in this house together. And we are going to treat ourselves equally. If anyone refuses to do that, then I will give it to them the way they want. Are you stupid or something? Eh? Didn't I tell you not to try that again? Don't ever do this again. Henceforth, it's energy for energy. Energy for energy. Something is wrong with you. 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 Hit her very well. Very well. Something is wrong with you. Hit her very well. Are you mad or something? Electoral reform refers to changes made in electoral laws and processes over some time. Hey, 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 hey. Agowai. Ah, ah, this English is just too much for me to break down. I mean, Why are you calling me Agowai? Hey, ma, you are intelligent. I'm listening to you. Go ahead. Okay, so now well done. Bros, fine boy, well done. Ah, client, wetin dey happen? I say ma here. So. Treasure, please don't mind this mugu, yeah? Let's continue what we're doing. Bros, na me you dey call mugu. You go dey mind yourself o, I swear. You go dey mind yourself. If no be say Jackie dey put eye where you dey, guy, I for don run enter you tey tey. So make you dey mind wetin you dey talk comot for that your mouth. You dey craze. You dey mad. Sophia, whatever your name is, I don't want to give you my last warning, because my last warning means danger. You and your friend, I don't care about you all, but don't come here spilling nonsense. Do you understand me? Get out! Guy, I hear song wey you sing. The song enter. If you drop am, e go sell. But no worry, ma go drop am give Mapa. No problem. Get out! Let's go ahead. See? You see what I'm saying? They can't stop tormenting me in this school. I will do everything for them. I will do assignments for them. I will write their exams. They cannot stop tormenting me in this school. Hey, it's okay. All right? Henceforth, nobody will touch you as far as I am in this school. Nobody. You are covered henceforth, okay? If it's because of you they are tormenting me in this school, I will just stay away from you, please. No, don't say that. Please, don't do that. I'm here because of you too, all right? But like I promised, nobody is going to hurt you in this school. Okay? Calm down. I'm here now. I want to get some water. I'm coming. No, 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 no. Don't. Let me go and get it for you, okay? Just sit here. Yes, we make this happen. This campus, yeah, we make this happen. When talking about this, Madam, I swear, if you no follow these people fight, eh? If you just endure am, just the way they run am before, until Oga go come back. Eh? See your face. Endurance is good, but too much of it is stupidity. I will not let them trample on me again. Henceforth, it's either they kill me or I kill them. Madam, my own be say, if Oga come back see you like this, na big wahala o. I swear, kasala go burst o. I'm sure my injury will heal a little before he returns. Ha, I pray so. Because me, I no get strength to answer question o. Eh? Madam, ma I help you, ma I help you press. Eh? I'll do it myself. Eh? I'll do it myself. These people wicked o. Eh? See wetin dem do you. Why dem no wan leave you alone? Ah, sorry, sorry, sorry. Take am suffer. E dey pain you. Ah. Ah. Madam. How far? Eh? You dey craze? Or chakomaka? Come on, your hand there before I mezebu am for you. So me and you dey drag man for this campus, you dey craze. Who be you? Eh? Shut up, you dey craze. So me and you dey drag man for this campus. You wan make I kill you for here? Nobody go see your dead body. You dey mad. You no dey fear. You no dey fear cultist. Dey drag man with my queen. Come, you sef, comot for this class first. Comot, make I no lose am. Get out! Dey drag babe, dey drag man with my queen. Comot for here, comot for here. You wan make I land you? Comot for here. Wan make I change your colour? You will leave, but please don't. But na you dey here with that fine bobo just now. Dey laugh, dey smile, dey do everything. Now you cannot move because I go rush you slap. You dey mad. You dey crazy. You cannot move. But you see man for here, man dey move you, woman no fit move you. No mind am. Stand up for there, make you move. I go match you. I go match you. Comot there now. I go match you. I go match match you. You no go like am. Yellow pawpaw. See as you be. Mugu. Carry nyash, carry waist like wetin man go do. Na eh. Make I mezebu you. Wetin you dey read? Mugu. Na me be padlet for this school. Who goes will collect. Wetin you wan do? Treasure! Treasure! Where could she have gone to? Just now, I honestly hope Jackie didn't come to make her leave. But she left her books. So what did she? Anyway, well, if she didn't come back today, I will definitely see her tomorrow. Thank God you are here. Good you are here. It's Treasure. Treasure? Yes. Where is she? Jackie and her friends beat her up and she fainted. I saw them. What? Where? Please, show me, please. Treasure! Treasure! Can you hear me? Treasure, can you hear me? Let's take her to the hospital. Yes, please. Help her on my back. Wait, wait. Sorry. Ah. Okay. Please, give me things. My slippers, please. What are you doing? Who asked you to bring this nonsense in this house? I did. First, my luggages are not nonsense. And secondly, I am moving back into my husband's house. Says who? Says me, Stella Ukeze Arinze. Ebuka! Ebuka! Mama? Throw these things out of here. Wait, was she planning moving in? She did not. Throw these things out of here. Ade, take my luggages upstairs. Okay. Ade, if you move, if I give you one slap, you will join your ancestors. Ah. What's ah? Stop shouting and do what I asked you to do. Okay. Ebuka, if you touch my bags again, I will kick your balls into your stomach. What is wrong with you? Now move! Throw these things out of Mama, if you don't lead the way, I will push you. Mama, I will push you, and if I push you, push me. It's 6 feet. So you better move. Mama, leave this thing. Ebuka! Ade! Ebuka! Mama! Come and throw these things out of here. Mama! Mama! Leave it now. What are you saying? Ebuka, talk to your mother. Come back here. Madam. Come back. Go upstairs. Hey, Fiapo. Ebuka, what are you doing? When they call men, so you will come out with your full chest as a man. Mama, I don't man enough. You are not a man. What you are is a boy. A goat. That is what you are. Get out of my presence. Get out. Mama, see, it's even better we leave her moving, oh. Leave her, oh. Eh? To be honest with you, since we threw her out of this house, my heart have not been at rest. My heart has been beating me do, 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 do. I've been scared of Brother Renzi coming back and see her there in the boys' quarter. What will I say? God, I beg, oh. I still appreciate this roof under my head. Mama, you heard her saying she will kick my balls. Mori boy, she will kick it. I've not married. I've not given birth. So say she won't kick my prick enter inside my stomach. But you not heard that one. They are never born. Hey! Stella. Stella! Something dey work you. You dey craze. Come, you dey mad now to somebody I dey talk to. You dey craze. Abi you wan provoke me? What is your problem? Hmm? Come. I come back. I come see say you don enter house. I no cap. Because I believe say too much cappings no dey full basket. I come enter my room now. I come see say you no clean am. You no tidy am up. I pack. But one thing wey I no go take be say you no go cook food for this house. You dey mad. How I go enter kitchen? How come me you go enter kitchen? I go come dey hungry. And what is my business if there's no food in the kitchen? You just wan provoke Jackie. You just wan see why dem dey call me Jackie the baddest. Because this your English wey you dey speak now just wan dey, e dey vex me now. You wan dey run like raindrop for my brain. And if I enter you, I swear you no go like am. Jackie, if you're hungry, go to the kitchen and help yourself. Help yourself! Hey, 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 hey. Oya, match am, dey collect am front, front to the kitchen. Come make me food now, make I no change am for you. You dey craze. You dey mad. You dey follow me dey talk anyhow. You dey mad. You know who I be? And if I don't? Don't try it. Don't try this nonsense. Look, you better respect yourself. What is wrong with you? The fact that I've been keeping quiet doesn't mean I am a fool. Don't ever try this nonsense again. Well, if you're looking for those you can raise shoulders with, go to your school and do that. Not here. You know say Don't ever try this nonsense again. I be cultist, you dey follow cultist dey argue. I fit even conk you like this. Try it. You dey follow cultist dey argue. Try it. This guy, I fit just use this thing now, whip you, you go just die. Person go say, cultist don kill him brother wife. But make I leave you. You be mugu. I no get your time. But you go cook that food. If you no cook that food, I swear this house go burn and nothing go happen. You must cook that food. Na wife you be, you no be babe. Idiot. See as e be. My king, you're not worried, eh? You, why are you worried? Our son is not back home yet, and it's 7:30 p.m. and you're not saying anything about it. Our son is no longer a boy. Our son is a man, a full-blown man. Anyway, have you called Chris? Their numbers are not going. That's the problem. That's why I'm angry. What kind of thing is this? Eh? Just sit down. Just sit down. Oh, Father, good evening. Son, you're welcome. Madam. Why this late now? What happened? I'm here now. Why are you still talking about it? Can't I come back late again? Please, I am really tired. I need to freshen up. Freshen up. Can you rest now? I can't. Oh. I will find out why he came back this late. Ah, what kind of thing is this? He wants to give me high blood pressure. Hey. Chris, come here, come here. Good evening, Your Highness. Good evening. Come. What happened? Why did you people switch off your phone? Because you have car charger. So why did you switch off your phone? Eh? My queen, please don't tell him. Oh, I think the prince is having issue with a girl. What kind of issues? Is it love issues? Eh? My queen, I don't really know, but he was the one that asked me to turn off my phone. Huh? You don't know if it's love issues or what. Anyway, don't worry. I will take it up from here. Huh? Hey. Eh? Maybe his girlfriend, though. Eh? That's a good one. Eh, now my mind can rest. Worry, you wait until tomorrow. No, until tomorrow. Wait for me. I will show you the stuff I am made of. It's not when I start running from trouble that you think that I'm a weakling. No! I am made of, no problem. Son, I heard your voice. What is it? I heard your voice. Mom, please, go and sleep. How can I sleep when my son is not happy? What is it? Mom, I know you love me, yes. But whenever I have issue, all right, I will let you know. Son, is it about the girl? Is she giving you tough times? That must be love. Oh. I told you I'm having problem with a girl. What are you talking about? Who has been talking to you? Chris? Son, listen. Don't take it out on him, okay? See, nothing would thrill me like you graduating and getting married at the same time. I mean, there is money. So you and Chris has been talking about me? Like I am the topic the both of you are discussing about? Mom, now listen. I want you to choose one. Do you want me to study and graduate? Or you want me to focus on the matters of the royal family? Or you want me to get married? Which one? Son, all three of them. Yes, you can do the three of them. Listen, if not because of the issues in your other school, by now you should have graduated. You're not getting younger. Okay, do you think you're going to do youth service? Of course you are above 30. Your father and I would be so happy if you would just graduate and get married at the same time, thereby killing three birds with one stone. Yes. See, son, it doesn't matter. If the girl is giving you stress, don't worry. I can come and talk to her. That is if you do not mind. Mother, what is wrong with you? What is actually wrong with you? I didn't ask for help, and who has been fooling you that I have something to do with the girl? I don't get it. It's okay. No problem. You know what? Just rest, sleep well, and think about it, okay? I'll see you in the morning. You know mommy loves you, all right? Sleep tight. Good night. Good night. How far, Mugu? Give me that car key now. Hey, Mugu, where the car key? Dey craze, who be madam? You no sabi talk. I dey here, you dey call another madam. Dey mad. Come, where that girl? Come. Oya, how far? Pass, pass. And who is that animal that doesn't have respect for someone's wife? Hey, you dey craze? Na me you dey follow dey talk anyhow. Come on, give me the car key. Give you the car key as what? Did you buy any car in this compound? Well, nothing like that is going to happen. Your papa give you any car? You carry any car come my brother house? Upon my brother money dey misbehave because you hang for there like bird. When they enter down, dem meloga. Your life go dey miserable. I dey promise you, give me the key. Hi! If only shame was a person. Mama, come. Can't you see yourself? Insulting and fighting me. Oh, you're using me to show that you're a cultist, eh? When your mates are in their husband's house. Look at you. Shouting, fighting, using me to show that you're a cultist. When your mates are in their husband's house. Rijuo nsị ọnụ ebe ahụ. Asị m gị rijikwu nsị ọnụ. What did I hear you say? You are yabbing my daughter. Oh. Nwa m Chineke nna lechara anya wee kpụọ mbọsị ụka. Nwa Chineke m kere mbọsị ụka o tinyere ya ka elek. Nsị juru ọnụ. Mama, tell your daughter the truth. Tell her the truth. Tell her to go and get married. You cannot, you look at her. Stella, Look at her. Enough. One thing I will not take from you is for you to insult my mother. Don't try it again. See, eh, I don't have your time. Now let me tell all of you. Henceforth, nobody is coming upstairs. And you people are not going to see me downstairs. And most importantly, the kitchen is going to be locked until my husband returns, even if it's in 2 weeks. So you all are on your own. Have a nice day. Just go to school. Go to school. Idiot, if I catch you, eh? You say this girl, if you did not kill me in this house today, Mama, can you imagine? I will kill you. So no go chop for this house again. Na-awa anya n'elu anya awara awa n'ụbọchị taa. Two of us are going. Where is she? Go, Stella. Where is that idiot? Stella. Good morning, my prince. Hey, give me the keys. Avoid me and give me the keys now. But my I don't want to be rude to you. I trusted you. Give me the keys. What happened? Why is he living alone? My queen, I think the prince is mad at me. Maybe because of what I told you. Hi. Don't worry, eh? It's okay. I will give you transport money. You go to the campus and wait for him. I'm sure when he sees you, he will be calm. Hmm? Don't worry, let me get you money. A winner is just a loser who tries. Don't mind me. I went to go and tell the queen what the prince said I should not tell her. Cannot be trusted. Now they should have given you your position. Are you mad? They should have given you my position. Huh? Are you mad? What is right, not what is easy. Never let evil thoughts control you. Ooh. Come down here today. Come down here today, see what I will do to you. I will show you that I'm a man and you don't treat a man anyhow in his brother's house. Stella, so you locked the door on me? Eh? Okay, let me see how long you are going to stay up there. Let me see how you will eat. Today, I am going to show you that I am Stella, come down! an old woman. I'll show you that I'm a man and you don't treat a man anyhow in his brother's house. Mama, if I wait till 12 and she don't open this door, I will break it down. Today your cup is full. What is it? You know, I regret allowing you into this house. If I didn't do it, they would tag me a bad wife. That I'm trying to cause an issue between my husband and his sibling. So you're finally out, Stella? Yes, I'm out. You have the guts, the nerve to lock the door. Today, I will show you that I'm not an old woman. Madam, Oga don come back. What did you say? Really? Yes, Oga don come back. Why are you running? Oh, honey. Hi, baby. My How are you? Mama, how are you? I'm fine, you're welcome. Yeah, thank you. How are you doing? Baby, what's happening? Nothing. Why don't you go upstairs and, you know, you just came back, yeah. Let me have my cup. Okay. You're welcome, my son. All right, Mama, thank you. I never walk slow, but I never walk backward. Okay, Chizzy. Okay, this is the one I want you to type for me and submit. Okay. Okay, I'll just submit yours and mine. Thank you so much, Chizzy. Why are you crying? Treasure. Treasure. Adanne, I'll see you later. Okay? No, Afam, you don't need to come. I'll be discharged today. Okay. Okay. Yeah, I'll just take it to your class. Thank you so much, Chizzy. Thank you for everything. Thank you. You're my friend, okay? Oh, please stop crying. I'm fine. Right. I'll come check you later. Thank you. Thank you so much. Alright, stop crying, Afam. I'm fine. Hello, teacher. Good morning, my teacher. Good morning. Morning, how are you? I'm fine. How was the night? Terrible. I was thinking about you. You can't do that. I have this here for you. Listen now. Why? What is why? See, come on, you deserve it. You deserve every good thing of life. You're so beautiful, intelligent. The truth is that I never wanted to be close to anyone in this school. But I had to. Since I met you in this school, I've been so happy. Very, very happy. But you know, as for those pigs, those useless pigs, leave them for me. I will deal with them. Ezenna, please. Don't go after them. You will make everything worse. You don't know these people. Oh, come on. You don't know me. What if they have killed you? What would I have done? Now that I'm so serious with my education and the only girl that decided to help me, they want to take her away from me. Let me get to the class first. Ezenna, thank you for everything. But please, don't fight them for my sake, please. Oh, please, They will hurt me if you're not there. Don't worry. Henceforth, you are covered, all right? So, relax. Now tell me, I want you to tell me about electoral reform. Ezenna, not now. I don't have strength for that. Come on, you're my teacher. Once again, thank you for everything. It's okay. I appreciate it. It's all right, you deserve it. I left just for 2 weeks, only to come back to meet bruises and swollen faces. What do we call this? And it's all their fault. They sent me to the boys' quarters. As if that wasn't enough, they turned me into their maid. And Jackie wanted to use my car to go to school. Mama, is this true? What do you mean by asking me if it is true? You need to see how this girl insulted me today. What you should be doing is throwing her things out of this house, not questioning me. Mama, I am disappointed at all of you. I traveled and you turned my house into a wrestling ground. And Mama, you could not stop them. Instead, you stood by and watched them tear themselves into pieces. I have every reason to believe that this girl has given you witchcraft to eat. She has put you in a bottle and you don't know. Mama, thank God you are my mother. If you were not my mother, today, you, Ebuka, and Jackie, you are leaving my house. And let what will happen, anything that will happen, let it happen. What? I said you are leaving my house. You asking me what? Because of this girl? Yes. Ha! I don't know for Mama. I'm not going anywhere. I talk my own. Arinze! Arinze! Mama, leave the house. He said we are going. Mama, maybe it's you that will leave. Me, I'm not going anywhere. I'm at my brother's house. I'm not going anywhere. I will not go anywhere. This is my son's house. Hey, my younger brother now. I don't care what they will say, all because of you. Izurugo Bimo, you occupied my. You don't know my heart's yearn for you. I can't live without. How are you? Are you surprised to see me? Ezenna. This is Ezenna, the one you know. Ezenna, what is going on? Why are you dressed like this? Who are these people? Why did you come to school with policemen? To what do I owe you that explanation? I don't understand. Oh, please, feel free to talk to me anytime, any day, okay? Come. Come.